الحمد لله الذي نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله إن الله مع المتقين فقال تعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال أيضا يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Hadirin sidang jamaah salat Jumat rahimakumullah. Mudah-mudahan selesai salat Jumat ini kita menjadi hamba Allah yang paling bertakwa di sisinya. Takwa dalam hati, takwa dalam lisan, dan takwa dalam perbuatan. Sesungguhnya orang-orang yang paling mulia di antara kamu di sisi Allah adalah orang yang paling bertakwa di antara kamu. Oleh sebab itu para hadirin sekalian, bertakwalah kepada Allah dengan sebenar-benar takwa. Khutbah pada hari ini akan membincangkan tentang hikmah diciptakannya lisan, telinga, mata dan juga hati manusia. Khatib berharap kepada Allah, semoga Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita semua, orang tua kita dan keluarga kita, termasuk orang-orang yang terjaga lisannya, terjaga telinganya, tunduk pandangannya, dan bersih hatinya. Hadirin rahimakumullah. Yang pertama adalah lisan. Lisan merupakan salah satu nikmat terbesar yang Allah kurniakan kepada manusia. Dengan lisan, seorang pendosa boleh jadi bertaubat. Dengan lisan, seorang ayah dapat merubah akhlak anaknya. Dengan lisan, seorang da'i dapat menggerakkan jamaahnya. Bahkan dengan lisan, seorang lelaki dapat menaklukkan hati wanita. Dengan lisan juga, seseorang dapat menguasai seluruh dunia. Tetapi, jika salah menggunakan lisan tersebut, maka akan terkeluar perkataan yang menyakitkan hati, sehingga dua orang sahabat boleh jadi berpisah, kawan boleh menjadi lawan, orang mulia boleh jadi terhina, akhlak akan menjadi rosak, kepercayaan pun menjadi hilang. Benarlah kata pepatah, mulutmu harimaumu, salamatul insani fi hifdzil lisan. Keselamatan manusia itu tergantung bagaimana dia menjaga lisannya. Oleh sebab itu, menjaga lisan yang hanya satu ini sangat penting dan ternyata paling susah. Sejarah mencatat bahwa kebanyakan umat-umat terdahulu hancur binasa disebabkan lisan mereka yang tidak terjaga. Berawal dari lisan mereka. Ada yang mencaci maki para nabi dan rasul dengan lisan mereka. Ada juga yang mengaku menjadi Tuhan dengan lisannya. Ada yang mengganti perkataan hittah menjadi hintah. Ada pula yang mengatakan Allah mempunyai anak. Wal'iyadu billah. Mereka semua dimusnahkan oleh Allah.
dan mereka mendapatkan kehinaan di dunia dan di akhirat. Itulah lisan. Dia hanya satu, tetapi masalah yang disebabkannya boleh jadi 1000. Oleh sebab itu Nabi Muhammad SAW telah mengingatkan kita, "Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut." Barang siapa yang beriman kepada Allah dan hari akhir, maka hendaklah dia mengatakan yang baik-baik atau lebih baik dia diam. Hadis riwayat Al-Bukhari dan Muslim. Dalam surah Al-Balad ayat 8 hingga 9, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Alam naj'al lahu 'ainain wa lisanan wa syafatain." Bukankah kami telah menciptakan bagi manusia itu 2 bola mata, 1 lisan dan 2 bibir? 2 bibir yang Allah berikan kepada manusia ini bukannya tidak mempunyai fungsi, bahkan perannya sangat besar bagi keselamatan lisan seseorang, yaitu tatkala lisan ingin bercakap yang tidak berketentuan, bibir mampu menghambatnya, tinggal dikatupkan saja, maka selamatlah lisan tersebut. Hadirin rahimakumullah, lisan yang selalu berkata jujur akan melahirkan orang yang jujur, dan lisan yang selalu berdusta akan melahirkan sang pendusta. An Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Alaikum bis-sidqi fa inna as-sidqa yahdi ila al-birri wa inna al-birra yahdi ila al-jannah wa ma yazalu ar-rajulu yasduqu wa yataharra as-sidqa hatta yuktaba 'inda Allah siddiqan wa iyyakum wal-kadhiba fa inna al-kadhiba yahdi ila al-fujur wa inna al-fujura yahdi ila an-nar wa ma yazalu al-'abdu yakdhibu wa yataharra al-kadhiba hatta yuktaba 'inda Allah kadzaban." Rawahu Tirmidzi. Maksudnya, hendaklah kamu jujur, kerana jujur itu membawa kepada kebaikan, dan kebaikan akan membawa kepada syurga. Dan seseorang yang sentiasa jujur serta membiasakan sifat jujur hingga dia dicatat di sisi Allah sebagai seorang yang siddiq, yaitu yang banyak jujurnya. Dan berhati-hatilah kamu dengan dusta, kerana dusta membawa kepada kejahatan, dan kejahatan akan membawa kepada neraka. Dan seseorang yang sentiasa berdusta dan membiasakan sifat dusta hingga dicatat di sisi Allah sebagai pendusta. Hadis riwayat At-Tirmidzi. Hadirin sidang jamaah salat Jumat rahimakumullah. Yang kedua adalah hikmah diciptakannya telinga manusia. Allah menciptakan 2 telinga dan 1 lisan mempunyai makna yang sangat dalam, yaitu supaya manusia itu lebih banyak menggunakan telinganya daripada lisannya, supaya manusia menjadi pendengar yang baik, bukan menjadi pembicara yang baik, dan supaya manusia lebih banyak mendengarkan perintah Allah tetapi jangan mengkritik perintah itu. Pada dasarnya, lisan dan telinga selalu bekerja sama. Seseorang dikatakan berbohong menurut pandangan Islam tatkala ia mendengar suatu berita lalu diceritakannya kepada orang lain tanpa mengetahui kebenaran berita tersebut. Nabi SAW bersabda, "Kafa bil mar'i kadiban an yuhadditha bi kulli ma sami'a." Rawahu Muslim. Cukuplah bagi orang itu dikatakan berdusta tatkala ia membicarakan segala sesuatu yang hanya ia dapat dari mendengar. Kalau kita tidak pandai menjaga telinga ini dengan baik, ia akan menjadi penyebab terbesar bagi kita untuk masuk ke dalam neraka. Akan tetapi, kalau telinga ini terjaga dengan baik, insya Allah ia akan menjadi penyebab kita masuk ke dalam syurganya Allah Subhanahu wa ta'ala. Hadirin rahimakumullah. Adapun yang ketiga adalah hikmah diciptakannya mata. Nikmat ketiga yang tidak kalah hebatnya adalah 2 bola mata. Mata ibarat permata yang paling berharga bagi manusia. Dengan mata, manusia dapat melihat yang indah itu indah, yang buruk itu buruk. Dengan mata, manusia dapat tidur lena. Dengan mata yang mengeluarkan air mata, segala macam kesedihan dan kesenangan dapat terlukiskan tanpa harus diungkapkan dengan kata-kata. Dan dengan mata, manusia dapat menentukan warna yang sama. Kalau merah kata kita, maka merah pula kata orang lain.
Kalau kuning kata kita, maka kuning pula kata orang lain. Kalau hijau kata kita, maka hijau pula kata orang lain. Oleh sebab itulah di traffic light, semua orang sepakat berhenti tatkala lampu merah dan berjalan tatkala lampu hijau. Itu semua kerana dua bola mata yang indah ini. Tetapi hikmah terbesar diciptakan dua mata ini adalah manusia disuruh supaya banyak-banyak membaca perintah Allah dalam Al-Quran dan perintah Nabi Muhammad SAW di dalam Al-Hadis. Selain itu, agar manusia banyak-banyak melihat bukti-bukti kebesaran Allah di alam semesta ini, melihat langit yang tanpa tiang, melihat bulan yang sinarnya tidak memanaskan bumi, melihat matahari yang sinarnya tidak redup-redup, melihat tubuh ini betapa banyak nikmat-nikmat yang Allah berikan yang tidak sempat kita menghitungnya dan tidak pernah kita membayangkannya. Oleh sebab itulah banyak ayat di dalam Al-Quran yang menyatakan alam taro atau alam taro atau alam yaro, yang bermaksud tidakkah kamu atau mereka lihat dan perhatikan. Lagi-lagi mata ini boleh menjadi dosa jika kita tidak mampu menggunakannya dengan baik. Seorang mencuri berawal dari melihat dengan mata. Seorang pezina berzina diawali dengan melirik dengan matanya. Seorang pengumpat mengumpat orang lain berawal dari melihat keburukan orang lain itu dengan matanya. Hadirin rahimakumullah. Yang terakhir adalah hati. Hikmah diciptakannya hati bagi manusia. Lisan, telinga, dan mata itu bermuara di hati. Semuanya bersumber di hati. Hati yang suci bersih akan mengeluarkan kata-kata yang baik dari lisan. Telinga yang sentiasa ingin mendengarkan nasihat. Mata yang selalu memandang segala sesuatu adalah baik. Rasulullah SAW juga telah mengingatkan kepada kita bahawa ala wa inna fil jasadi mudghatan idza saluhat saluhal jasadu kullu wa idza fasadat fasada jasadu kullu ala wa hiyal qalbu. Rawahu Muslim. Ketahuilah bahawa di dalam jasad terdapat seketul daging. Jika daging itu baik, maka akan baik juga seluruh jasadnya. Dan jika daging itu rosak, maka akan rosak juga seluruh jasadnya. Ketahuilah, daging itu adalah hati manusia. Orang-orang yang ingin bertemu dengan Allah di akhirat nanti, syarat utamanya adalah harus selamat hatinya. Dalam surah Asy-Syu'ara ayat 88 hingga 89, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Yauma la yanfa'u malun wa la banun illa man atallaha biqalbin salim." Di hari yang tidak ada manfaatnya lagi harta dan anak-anak, melainkan orang-orang yang datang kepada Allah dengan hati yang selamat. Hati yang selamat itu adalah hati yang ikhlas kerana Allah. Solatnya ikhlas kerana Allah, sedekahnya ikhlas kerana Allah, puasanya ikhlas kerana Allah, haji dan umrahnya ikhlas kerana Allah. Kerana kalau tidak ikhlas, semua ibadah yang kita lakukan itu akan sia-sia dan tidak bernilai di sisi Allah. Keikhlasan itu perlu latihan. Latihannya adalah dengan rajin solat, rajin sedekah, rajin membantu orang lain, dan rajin melaksanakan amal ibadah yang lain. Solat terus walaupun belum khusyuk. Mudah-mudahan dengan rajin solat kita menjadi khusyuk dan ikhlas. Sedekah terus walaupun belum ikhlas. Mudah-mudahan kerana rajin sedekah hati pun menjadi ikhlas. Oleh sebab itu, hati yang ikhlas akan memancarkan aura kesantunan dalam kata-kata, keindahan dalam pandangan, ketelitian dalam mendengar, lalu menghadirkan tingkah laku yang mulia yang kita kenal dengan al-akhlaqul karimah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita hamba-hambanya yang mendengarkan perkataan dan mengikuti yang baik dari perkataan itu. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wadh-dhikril hakim. وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم.
أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات من كل ذنب فاستغفروا إنه هو الغفور الرحيم. الله